Espero estés acabando con tu tarea, ¿ah? Y dijo don Fermín, yo no lucharé con tu pueblo, todos seremos libres. Chao, hijita. Así que flota como dinamita, soy gata y Esta me gusta. Mami, mira. ¿Me lo compro o no me lo compro? Ay, no, hijita, no te lo compres. Ay. Mami, hoy tengo una cita con Kevin. ¿Ah? Otra vez ese muchacho. Ya te dije que enamorados, no. Pero mamá, ya tengo 20 años. No me importa. Mami, ya lo decidí. Me voy a mudar. ¿Cómo que te vas? ¿En serio vas a dejarme sola? No me dejes. Está bien, no me voy a ir. Si tú quieres bailar, Martín del cantar, puedes venir a... Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gomi, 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 gomi. Mica, ¿te cambio la pierna por el pecho? Ya pues. Lucas, préstame tu polera. Pero tú préstame tu parlante. Bueno. 2, 3, 4. Bueno, escoge un amarillo y un rojo. Ya pues. Ya, cambio. Mami, ¿hay que hacer este tren? A ver. Ay, no, hijita. Ya pues. Ay, ya pues, vamos. Ya, hijita, graba. Mamá, ¿estás bien? Ay, hijita, yo ya no estoy para estas cosas. Soprando fumaça pro alto do lado de lá. Nós tá comprando montado para decolar. Pica, pico, jet, liga, tchau pro Guarujá. Essa te quero. Abejita chiquitita, abejita chiquitita. Jugaremos, muévete, luz verde. Mi maldita hermana. Abuelita, no te muevas. Hijita, ahí. Aprovecharon cuando la aprendían que yo le di el break, pero lo perdí. Soy la perra, tu marido, que te lo tiene fundido. Soy la perra, tu marido. Mami, ¿puedo ir a jugar con la tía? Ok, vaya. Yes. Tía. Si mi mamá al irse me ve viendo un K-drama y al regresar me sigue viendo con el mismo K-drama, ella dice: seguro que estuviste todo el día metida aquí. Pero si mi mamá al irse me ve viendo un K-drama y al regresar me ve limpiando, ella dice: seguro que te pusiste a limpiar justo cuando llegué. Pero si mi mamá al irse me ve limpiando y al regresar me ve viendo un K-drama, ella dice: ¡claro! Apenas me fui te pusiste a ver tu K-drama. Ordena tú.
¿Hay ropa para dos? Claro, todo yo. ¿Tienes un montón? Mi llave. ¿Aló? Lucas, ábreme la puerta. ¿Qué? ¿Otra vez? Me compra mis zapatillas y no le digo nada a mi mamá. Ya, apúrate. Que sea la última vez que te abro, ¿ah? Fea. ¡Ay, ya! Linda muchachita. Papá, ¿ya nos vamos? Hijita, me despido y nos vamos, ¿ok? Ok. ¡Epa! Papá, ya vamos a la casa. Compadre, te la dejo, ¿eh? Le voy a decir a mi mamá. No, hijita, ya voy. Ay, no tengo ropa. Dame un girl. ¿Un qué? Un girl. ¿Un qué? ¿Un qué? Un girl. ¿Un qué? Un girl. ¿Un qué? ¿Qué haces con mi camiseta? Es que a mí me queda más bonito. No, sácatelo ya. Ahora va a oler a mujer. Hermanita, mira lo que te compré. No puedo, tengo novio. No me enganches. Apaga eso que me duele la cabeza. ¿Qué te pasa? Me siento fea. Como la flor, vamos con tanto amor, me diste tú. Ay, todo el día marcho. Mami, ¿sí? Rafaela, para. ¡Caramba! Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola. Chiquiri bang bang, chiquiri bang bang bang. Con la boca ya me lleva pa' tu bang bang. ¿Ya? ¿Vamos? ¡Noche de fiesta! ¿Bailas? Ay, no, gracias. ¿Vemos una película? Ya, pues. Cuando dicen matan, haces así y de ahí sacas tu acá tu pistola
y haces. Y haces. Juan dice, son amores, amores que matan, pum, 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 pero bajando así, pum, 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 mira, pero bajando así, pum, pum, mira, mira, pero bajando así, pum, pum, son amores, ¿y ese milagro? Y no soy estricta, solo te estoy cuidando. Mamá, te estoy diciendo que yo no lo hice. ¿Estás segura? Sí, no lo hice. Le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. ¿Estás bien? Oh, sí. Solo que me piqué el ojo un poquito. Eres una chica linda, hermosa. Me gustas mucho. No te creo. Mi hija ya está acabando de estudiar, ¿ah? Cuéntale, hijita, cuéntale. Sí, ya pronto acabo. Mira la luna y siente que tú ya lo viste. Una rosa la conquiste, bailando danza me la llevé. Y sin prisa yo la mueve, sin tocarla la desnude. Puso hermosa, bien lo sabe, todos los días luego sabe que me tiene loco con ese baile. Sí, sigo pensando en tu boca, me cierro en cuatro paredes. Una historia tan hermosa. Familia. ¡Epa! Comida lista para mi familia. Gabriela, a cenar. Sí, porque la vez pasada fue igual, ¿verdad? Ay, disculpa. Aló, Rafaela, ¿dónde estás que me tienes preocupada? ¡Qué desesperada eres! Ya voy a la casa, te dije. ¡Mami! ¿Mami? ¿Mami? Hola, hijita. Hola, mami.